Twawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Umwami Yesu yetsomubwe. Omanyire isingira bakulundisa ko yino kodole. Sasa mwesino. Lenda diuno yemba ngolimbo mama Rejo. Lekakata lo chachire lulia. Yemba ngolimbo nakado demonstrate ule wene yakolanga makona arishinga wenye kupoloka. Sasa msimame vizuri na hawa vijana watatuongoza. Na. Kola no kwenye kuyikula bakulundo ta. Asante sana.